Okay, tuloy-tuloy. Ti programa ti damdamag ni Berto. Kas ko na po, idikal man, rimura po diti damag nga nababaa po ti produksyon ti ikan. Diti pagilian ti nga Pilipinas para ka diti umuna pa set ti tawen. Sa bagay, kas ko na po idikal man, saan laing nga ita nga mangeg tayo or may parwar diti apo nga nasao nga damag gagiyem kayong kabsat. Numalagipyo idi tiyempo kas Dar Secretary o Agriculture Secretary ni Apo William Dar aday di na po dito panagbababanet ti produksyon naglalo iti galunggong isungarot nga kahit day di nga adat importasyon ngem muna kasakwanan deta umuna apo pagdamagan tayo guest tayo iti deti nga malem thank you very much Mr. Arthur Valenteser ti Fishery Regulatory Coordinator ti Provincial Agriculture Office masanga ili tayo apo iti programa tayo damdamag ni Berto agapo ka dito pasama ka po ti maysa nga agpatpatanor ti ikan digijin na i-deliver king kuana nga fingerlings ti paltat tapo natay from 50 kilos more or less 30 kilos from that 50 kilos tinatay na i-refer ko dito di kalman kani Mr. Arthur Valente ko na siguro mishandling Robert ko na so anati makun ko na nga mishandling hindi pa naka i-transport or anyaman na po nga adang pap no maikarga kada gite fish pan, fish cages digito nga fingerlings. Good afternoon Mr. Valente once again. Thank you very much iti paay mga gundaway iti programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon sir. Good afternoon. Okay, so mabalin i-share tayo kada iti agbuybuya agdingdingig kada tayo ti kayat nga sa ti mishandling or proper nga pan naka-transport digiti fingerling saglalo digiti aggaputi adayo kasi diti refer kanya from Isabela pa digiti nga nasao nga fingerling sa Apo Valente sir. Not necessarily nga mishandling tayo data. Mas mayat nga handling ko na tayo lahat kunta uren no panakagamulo na ko nakadkay din Ilocano na no adda mo digiti sa bali pa nga factors na sa pangari anati tiyempo na idi uno oras na idi ipopo na nag-acclimatize ka di na at dakaditi eration na uno conforme pa no daan tadanom na no baro tadanom na ken dadumapay nga paspasamak. Okay. So sir, pagka agi pantayo kada gitay fingerlings, dapat baro jay danom, madalusan di jay fish cage, fish pan, Apo Valente? Kamagen okay. Sir, okay. No kadi agipan tayo kadi ti fingerlings ti paltat dapat nadalus jay danom madalusan di jay fish pan. Apo Valente. Wen ken masapul nga mayaklimatize nga mo na mayroon da fingerling kada danom nga papanan na tapdon pumarehas da temperature nagapon na source na ken da temperature na nga na biyahe ken kada temperature da danom nga pa kay diswa na may sapay is no adati eration na wano awan masapul nga aglalo no napusit kada mamen baka masapul na ti eration na adda ba eration na idi Okay. wano han adda kaditi nananay nga baro nga danom no kas pangarigan kuma piskarya wano tangke adda kadi available nga host kuma nga pangipan na panginayon na iti fresh nga danom nga gapu iti na nadalos nga danom bito kulukul wano anyaman nga source kasjay or nainit ba wano na nalulom tano napudaw baka isupay ti may nga nakaalaan da regeneration na gented oxygen na although ti paltat ka madinoon ko nda tangam gaputa mabasit pa masapol na nga talaga ti eration na kahit no kas magarigan mo ta napudot hindi agipandag
awan pulos linong na possible nga dadya pa pudot ti naka alaan na ken kastamot ten nga dadya panagibukbuk na. Lalo no hanga may sa ti nagibukbok ta dadya daduma inin-ino data ti dapat nga panangibukbok dadya kay irarab da nga muna dadya selupin o plastic nga nagdapon na sada palubos dadya agboluntaryo agdesnudo dadya lamos nga rumwar tano di da pay agdesnudo nga rumwar kaya nga sa una di na pinayron dadya bagina ket ti salud-sud ta taapay nga rod nga adda na bate so dadya kunak nga amangan no haang nga may sa ti nagibaba o no nagibulos ken hang sa nga pada dadya nagyanan na ken adda nalululom adda din napudpudot unuhaan ket adda dadya kuna tayo mga nare-resistansya nga talaga adda mo datay mas weak iso na gente pan nakaibiyahe na nga safety handling kas dino ka sa Robert. Okay, so sir, yung biyahe, ano yung kita masurot nga procedure ti panakibiyahe, especially based on information na digito nga fingerlings ket agapudapay iti probinsya ti Isabela. Apo Valente sir. Adayo nga talaga dapat data air condition no naka-repair band data ko aglalo data nga kadakkel ti ko 50 kilos. Masapul nga naka-repair ban ba data no naka-air condition kasi nung napudaw ay dakkel nga factor pa dayjay lalo no napusek pa dayjay napusek pa ti packing na ken no napudot kas pangregan may sapay dayjay okay ken data nga kadayo na nagre-packing ay nagre-oxygen dabaw saan. Okay. So dapat di pagka nakikontrata ka amom no ana di lugan especially no kas di kadayo and di pa nagi re-oxygen na dapat may consider di jay Apo Valente. Wano ko sir kasi data ko mga siyam nga oras aging ganat nasursurok pa data Isabela to dito Okay. Ti opisina yo sir, kas Fishery Regulatory Coordinator. Ada ka di kita use uswat yung seminars, tapno maadalan, di kita agnayangay, wenno di kita nagaramid, iti pagtarak na dati kasi ado di kita makikita kon, even ti dumaya nga paset ti probinsya tayo Ilocos Norte, ado di kita agtartaraken, wenno agpatpatano rin iti lames, especially hito and tilapia, Apo Valente. Adda digiti mararamid no ka nga no kas pangari adda digiti dumawat ti technical assistance na no umay da dito adda ti briefing na sa may data lamas kas jay ti panagplaster na tauray da kami na duma no lalo no maperdi data aga perdi data pampon no ta aeration ta adda ti aga bigbig lang sumangpet delivering fry no fingerlings adamo digiti matay nga talaga no kata gapungor deta agkurang ti ratio ngunuan deti pudot nga tiyempo awan ti aramaten kasjay madi malilikan deta lalo no volume nga kasta sa Robert tilang kaskasta entay so dadya kunak no lalo no kakasta nga kadadakkel na nga volume kin adayo no wang kin mabalin dapat nga air condition wano naka repair band data kuan na and then masapul nga no adapan nakabalin na naladaw nga malumuno na sabi nga bigat di kalamis nalat nga tiyempo no kati panagi popok tapnon ma-minimize di stress ken di mortality.
Okay. Yung Apo Valente, kasi mangmangig ko kadigiti agpatanor o nagtartaraken na yung size, ada DJ size ti pang presyuanda kaditi fingerlings. Anong talaga ti size nga kapintasan para iti pan naka irugina nga maipan kaditi pispans nga pagtaraknan. Anong nga size, Apo Valente? Depende da di culture system o yung culture medium na no kasla ko mano rice fish culture data pangikabilan na dadaktal. Di kita no baboy ko magpaparto dun no lilitsonin kasjay. Ngam no piskarya kanda ko nga madi paggaganat. Okay lang dagi jay bubasid dagi tay post fry no fry kasjay. Mga size 24, 22 20, 17, 14. Kasi ti panag-cluster na. Ngam depende depende da tulag, kin da preference da tulag da naglako kin da gimatang, kung da preference naggimatang. Okay. Okay, sir. Sir, maisabalik dito, pagsaritaan ta. Naminidikal man, adinrawar ti Philippine Statistics Authority, nga kasla bimma ba ti production ti ikan, iti pagilyantay nga Pilipinas for the first 6 months or half, iti tawen 2023. Dito yung probinsya ng Ilocos Norte. Kumusta, sir? Ti Makalapan. And at the same time, dito yung production, manipod ka digitay agriculture, nagtartaraken, ikadigiti lames, Apo Valente. Una kasjemat kasi naala ti pinagsurvey ti PSA data in consider damo dagiti monitoring mararami diti kada probinsya ken kada ilikin syudad una fishing villages na atidog namin deti pinagdawal deti bye Sir Robert ket apektado nga talaga ta nang narona ket imingat mo ti gobyerno iti panagpalubos kin madi panagpalubos kadagiti apo nga mangalap nga rumwar no kasta nga ada ti dawal ken kasta mo no adamot ti buteng dagiti fisherman kapo kadagiti madamdamag ken makikita nga madidisgrasya ta taon wa sa talaga nga nakisang kadati lang kalpasan ni Bagyo Egay kindete danarodor na ti panaglor ti ikanon nga monamon ken dagiti manganti monamon dati naglabas kasla kadati June mulang basta na ni pud kadati idi January February ken March talaga nga napigsa ti nortada na awan ti mamano ti maalang lamas sa kadaytay panag southwest monsoon na kadaytay June July ken August kadaytay August kaskas di mo lang tano nortada ken napigsa daytay gapot yamyanan napigsamo det gapot bagaton kadaytay napnap ken daytay southwest monsoon iso nga basit nga talaga kadaytay lang August after ti egay ti adda nga talaga ti nalabong basit nga makalapan daklis man kinura digiti agtataaw sa Robert. Okay. Gaputi ka adon na Apo Valente digiti kasi di ko na adon digiti magkita kon nga talaga nagkahiligan iti panagtaraken na iti dapat digiti kinonvert dan digiti pagtatalunan nya kas piskarya or pispand. Hanya makatulong ngapno maipangato ti supply ti lames kadagiti merkado Apo Valente. Makatulong kuma nga magapot na nagsasaruno ti bagyo na adredi dudong hindi kasama dati egayan pirmi nga na didigra ti paglamusan ta amin nga pagtaraan dito internamente ng Ilocos Norte ket na underwater dahil so nga million ti losses sa Robert. Okay. No pinalpasan deti fingerlings ada deti sir, ada deti text question dito ya. Pakidamag man kani Mr. Arthur Valente no adda kadi na ituding nga presyo ti panaggatang iti fingerlings aglalo iti tilapia ken paltat kunana ti sir. Adda kadi iti tuding nga po ti probinsya or gobyerno.
No dayjay paltat jaka mo ngam no ti tilapia at dati naka provincial ordinance data ken one ada ti provincial ordinance ken kastamot tin ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa damot ti standard nga prices ti kada size ti tilapia fingerling. Okay. Okay, so yung gaputa rumrumar na kurang ti makalapan na bawat ti produksyon na ti presyo sir, kasarot monitoring nyo, abot kaya ka di pela, di pada nga marigrigat, ti presyo di ti lames, nga may lako ka di merkado, Apo Valente, especially local nga klase ti ikan, Apo Valente. Una, damang yung mato, mga 5 pesos sa 10 pesos mo lang, ti makita tayo nga ngimaton na malaksid no da pay nangangatong 10 pesos nga kadagiti na mamomonitor tayo kadagiti man nagisursur balbalay ganit market ket 5 pesos nga 10 pesos wala mamano mo dagiti talaga nga nanginan o talaga nga basi lang na lako da. Okay. Okay, sir. Okay. So, patapat tayo, Apo Valente. Iti pa nagtultuloy ti tawen, naging gana nga malpas, umabrot, numato, ti production, ti kaan na, especially no, malpas ton, digiti nga didigra, especially bagyo, mangitunday ti panagdawel ti baybay, Apo Valente. Depende no, adda ti napintas nga ken ready nga available nga source ti fingerling, as mga regan ko mano, aglalo ta ado tin bumbunong ti national government ang naroon ti BIFAR ken dagitaylo dagiti daddo mo pa nga private no awan laki ti didigra na siguro dayjay freight ta possible nga damot nga ta production naging gana ti December kuno agpapan February March na dagiti frayan ano kidati narigat siguro nga maka abroad tayo ta dagiti daddo mga luglugar ka underwater daging gana tatta idinto nga dagiti daddo ma ket awam mo ti danom sa mapas dati mat ngangabit mo nga dati El Nino ang mga laki dita Marso Abril ka awan ti danom na dagajayan so nga no manggapupe lang mo dagiti breeders nga agpa-fry ka dagiti nga bulbulan alanganan nga adati makapadakkel kada jay ideal size ko mati harvestable kada ito'y aging gana ti December. Okay. Okay, sir. Maraming salamat. Ngayon na dali kita mensahe, especially kada kita agtartaraken, agkalkalap, aglaklako. Go ahead, sir. Go ahead. Apo nga ka probinsyan amok nga nadidigraan tayo mamin ora dito kadwa nga pagataod ti ayan ko ti Batak Fish Farm kaya nakalusot ang mamin nga di mga nano so nga oray kasano ayat nga man ti fingerling kadigi tayo may nariga baset tilang makunak ala hanga data ti rason tapno isardeng tetagbiag makilaban telataki makilaban tayo lata ti kariti panawan di tayo lata umuma kay maupupay ta no kasano ti kado ti losis tayo ipadasin tayo lata agabrot tayo danto lata ti gundaway nga makabrot tayo hamang nga kinati nga tawan nalabit ka dito sumagsagalad nga tatawan di tayo lata mapagpukawan ti namnama amok nga kakasya tayo ni Apo kahit nulaki dita mapupay kahit ganagitan tayo lahat iti lumaban iti panagbiag amok nga makarecovery tayo tumala. Okay. Maraming salamat Mr. Arthur Valente. Tindi di agundaway nga makain naman tayo tineti nga malim. Salamat po. Okay, thank you to sir.